Lungdamna Lai Siangtho, Luka lian 11, a neu 29 pan 32 ciang. Mihonpite a tam semsem ciangin Jesu in, "Hihte a gilo khang mite ahi hi. Amaute in lim lamdang hong nget uh hangin Jonah lim lo ngal limdang amaute tungah kilak lo ding hi. Bang hang hiam cihleh Nineveh khua mite adingin Jonah lim a suah bangin Mihing Tapa zong hih khang mite adingin lim ahi ding hi. Thukhen ni ciangin leitaw lam gam kumpinu dingin hih khang mite mawhsakna thu a khen ding hi. Bang hang hiam cihleh amah in Solomon pilna thu a ngai dingin leimong panin hong pai hi. En un, hih lai-ah Solomon sanga lianzaw mi khat a om hi. Thukhen ni ciangin Nineveh khua mite in tua khang mite langkhatah dingin a mawhsak ding uh hi. Bang hang hiam cihleh amaute in Jonah thu tangkona hangin a mawhna a kisik kik uh hi. Hih lai-ah Jonah sangin a lianzaw mi khat a om hi." Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.